Hay, tangasa to tayni itini i 23 a minanam to demak no kanatal hananay a kamok. Sano finacadan a paini to sinpong, o fa'elohay a demak konian. Itini i katimol no Padaka o Milu hananay a kanatal. Itini i katimol no Padaka o Milu hananay a kanatal i, cecay o caciyaw no finacadan o Koycowa hananay i, tafesiw ira to ko 400 a 'ofad a 'aloman ko midawiay kina caciyaw. Ano polong han a misa'osi i to midawiay kina a kanatal i, pakaala to ko 800 a 'ofad ko midawiay kina caciyaw a 'aloman. Nika, 'araw han i 'ayaw a natelang ho a mihecaan i, o makowanay no tao, o roma a kanatal a 'orip. Sa matalaw a maosi no tao a misawad a minanam to niyah a caciyaw. A misawad a pasifana' to wawa ko mato'asay itini. Anini to i, ira to ko tada niyah a sinpong a manga'ay a pahedak to caciyaw no finacadan, a manga'ay a misanofinacadan, mipaini to sinpong, a mipasifana' to niyah a tilid a kamok itini i tilifi saan. Hay, mapahedak to pipaini to aniniay a kamok, ci Ilong Moto kako.